Khai le guai, i ngaklah mahmah hun hong cing ta ahih manin ah maw taw, Topa in ah i geelna, i vaihawmnate, i ngaklah mahmah ni le hunte hong thukimpih in ah tuni in ah muanpuai zongin, tangmuanpuai zongin ah liaman nuamte ahi zongin ah siangtho kitenna pumkhat suah theih nadingin i Pa Pasian in ah hun pha hong pia ahih manin tua Topa in ah minphatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. In ah guah zong zu ding in ah biakinn mai teng zong zem peuhmah in ah pakipaksan hua Landawng a an sai pan hi kikal bang minute 10 val mawtaw kipai kha in maw. Highway hi lo in ah hih biakinn mai teng hi in ah, tua ahih manin pawlkhat zong tungtung lai ding om kha mai ding maw taw, hong paipai lai om kha mai ding. Ahih manin ah ahi zongin ah mote man ta, i hun zong cing ta ahih manin ah eiteng hun a kipan to hi ni in ah, i kipat ma lian deuh khat in ah monu lam pan ahi zongin mopa lam pan ute naute ahi zongin ah pi le pu ahi zong nu le pa khawng i om kha kha leh maw taw, hih a mai gual ah mun nong laksak nading uh, nong tutsak nading uh maw, hehpihna tawh a kisam hi hang ei. Monu lam pan, mopa lam pan, pite pute ahi zongin ah, nute pate, u le nau ahi zongin i om khak zenzen a leh hih a mai gual ah no a dingin ah a special in ah a tuam in ah kikoih ngiat hi ei maw. Hong pai un lang tutsak un. Hong pai vo, hong pai vo. A tua ding ngiat a kikoih hi ei maw, ya. Nute pate ahi zongin ah, nute naute, pite pute hong tu vo, ya. Kigual vo. A mai gual a dim a leh a nung a nihna ah maw taw. Tua hi lel. Nu Awi pai a mai ah, a mai ah, a mai ah tu ve ua bang. Kilawm sei mahmah mawk uh ci. Ina. Khai leh nuam a ngei leh hih kitenna pumkhat suahna mopawi i cih pen Topan thupi a sak mahmah hi a, i theihsa mah bangin ah Topa Jesu in ah na lamdang a sepcilna zong Kanaan mopawi mah na hi in ah, Adam guak bek a om ding etlawmsa het lo in ah a kikholhpih ding, a koppih ding, a bawlsak, a pia zong Topa mah hi in ah, hih nupa thu thupi takin ngaihsun hen a cih zong i Pasian mah hi in ah, i Topa in ah hih nupa vai nakpi takin ah thupi a ngaihsun mah bangin ah, tuni in ah muanpu mannuamte in ah pumkhat suahna nupa hihna nei thei ding ahih manin ah, a masa in ah Topa hehpihna i phat hi. Tua Topa in minphatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa kammal kong sim ding a, tua khit ciangin ah Sia Thang Ta in ah tuni a i hun i vai khempeuh apna hong neihsak in, tua khit tak ciangin ah eiteng i vekpi in i tutna panin dingto in ah Pasian a minthang henna lianpi bawl hi ci-in ah Topa minphatna, Topa bawlsa na lianpite hangin ah lungdamna, amah tawh phatna la i sakhawm ding a, tua khit tua hun sung mah in ah a tangthum sak kik hun sung ahi zongin ah tuni a kitenna hong neihsak ding, pumkhat suahna hong makaihsak, hong neihsak ding ahi Reverend Dal Khan Lian siapa ahi zongin ah, tuni a zipipa le moliahte a kipan ahi zongin mopak thehte in ah amau biakinn sung lutna munlakna hong nei ding uh hi cih i hun paizia tua bangin ah a zangkhawm ding hi hang. Topa kammal simna hong nei nuam ing. Jeremiah a lian 29 a neu 6. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Tuni a Topa kammal i simna i zakna mah bangin ah, mo i khakna ahi zongin, zi i pinate khempeuh ahi zongin ah Muanpu le Mannuamte adingin Topa in ah punna khanna le ama thupha piaksa i mah bangin thupha amaute in ah a lamdang takin ah a ngahna uh Topa kammal hong hisak ta hen. Khai le i hun khempeuh i vekpi in ah apna nei khawm ni leh, itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah na tapa Muanpu le Mannuamte ki-it kingaisak bek hi lo in ah, na kammal om mah bangin ah note pung unla khang un na cih mah bangin, nangma mai le mite mai-ah pumkhat suah kitenna nei ding ahih manin, hih hunte ah nangma Kha Siangtho ompihna le makaihna ngahsak nget ta in. Khuahunte hi zongin ah kim le paam pana thuneite a kipan hong nawngkaisak thei tuamtuamte panin ah hong kem inla, nuamtakin ah hih mopawite ah nangma ompihna le makaihna ngahsak ngiat ta in. Siampi vai khempeuh tavuan la ding Sia Lem Bawi hi zongin ah, hih hun sungah pulpit hong luah ding vai nei khempeuh nangma Kha Siangtho ompihna ngahsak ta in ci-in, ka hun khempeuh a patna le a laizang a tawp dong nangma khut kuak muan sung apin, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Napnang neisak Sia Thang Ta tungah lungdam mahmah hi a, khai le guai i vekpi in ah i tutna mun panin ah dingto in ah Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah ama nasepnate laina sa in ah gen in ah phatna la i vekpi in sakhawm ding hi hang, i vekpi in dingkhawm ni. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung a it manin a ta hong pia hi. Leitung a it manin a ta hong pia hi. Mawhna sel nadingin a hinna pai a. Mawhna sel nadingin a hinna pai a. Mi khempeuh lut nading hinna kong hong ta. Mi khempeuh ading hinna kong hong ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin ama kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo. A si in hong lei zo. Tatna kicing khin. Tatna kicing khin. A upte adingin Pasian in ciampi. A upte adingin Pasian in ciam khin. Mi mawhpen nangawnin Jesu a up leh. Mi mawhpen nangawnin Jesu a up leh. A mawhna mai ding hi, a up kik het leh. A mawhna mai ding hi, a up kik het leh. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve suaktat ve un. Mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in. Pi hong bawlsak in ei hong hi la. Tapa Jesu hangin i lungdam. Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Ama i muh ciangin nuamsa lai ding hi. Ama i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Pumkhat suahna siangtho kitennate hong makaih ding in ah siapa tungah i hun teng apna a nei hi ni. Khai le hun manpha, hun kilawm Topa'n tu zingsang in ah hong musak kik in, siatna tampite om mah taleh i kim i pam ah eite ading in ah hun hoih hun nuam, hun kilawm penpen hong tangsak i Topa'n minthanna ngah masa ta hen. Tuni Khristian ngeina tawh pumkhat hong suak ding Tang Cin Sian Muan le Lia Vung Deih Man, laikung laidal tawh kigelin sapna lainte tungah a ni a khate i at sitsette hi in ah, Topa in ah tuni a hun a ni a nai hong cingsak in ah, pumkhat suahna kitenna, Khristian ngeina tawh pumkhat suahna a pan thei, a zom thei ding in ah hun manpha hong pia ahih manin ah, mipite hehpihtakin na ding suak lai unla, tuni-a kiciamna hong la ding monu biakinnpi sungah hong kha dingte in ah hong lutpih unla, zipipa in ah sanna hong nei masa ding hi. Zahtakna lianpi tawh biakinnpi sungah tuni-a i monu ding a sam hi hang. Hih monu kua in ah, kua ading in ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keimah a pi in tuni-in Mannuam pen Pasian mai le mi siangthote mai-ah Muanpu adingin phaltakin ka piakhia hi. Muanpu in ah sanna, zipipa in ah sanna hong nei henla, pulpit tungah hong kahpih hen uh. Khut beng ziazia ni guai. Kua beng ziahziah ni ei, mipite in i monu ding hong tung ta hi. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Kilawm i sa hia le guai, nupate pen kisutna khat nei cin amau zong tun nupa tuni na kamciamna tawh pumkhat hong suak ding hi na kisun hiuhiau uh ei maw taw. Hi na, na sitakin lungdampih nan Moliate Pakte te a kipan tuni a kipan tawlkhem a khut bengin pahtawi khawm lai ni ei guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Khai le mipite na tuk kik unla i hunte a banah a paisuak hi ding hi hang. Nakpi tak lungdam ei. Inn lamah Muanpu lamte ahi zongin ah, Mannuam lamte ahi zongin ah, Topa hehpihna thupha tawh thuaksa laksa om loin nute pate beh le pungte kithukim ciat ahihna dungzui in ah tuni ZCA biakinnpi sungah Pasian maipha ngah kum i cih mah bangin ah Topan nungkalin ah zong khat mankhin anga tukalin ah zong khat Topan hong behlap leuleu in ah pawlpi buppi a dingin ah zong Pasian maipha i ngahna Topan maipha hong piakna hi cin sim hi hang. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. In ah a diakin ah mopawi tak ciangin ah Malaysia om thei numei lam pasal lamte mun tuamtuam pan kikaituah ih manin ah, mopawi zong tam cihtakin tam mate Malaysia. Tua ih manin ah i sepdan i hihzia a kibang lo tampi tak ngom kha ding ahih manin tuate munah nong telsiam nadingun ah i Topa Jesu min tawh hong cial nuam ing. In ah a kicing pen cih om thei lo ahih manin ah ahi zongin ah tuni amaute i lungulhna zui-in Khristian ngeina tawh kam kiciam in ah pumkhat suahna siangtho kitenna tuni kei hong neisak ding, a neisak ding Reverend Dal Khan Lian hi in ah inntek pawlpi Zomi Christian Assembly biakinn ah church pastor hing. Tuni in ah ken ka sep ding teng a ban takin ah kong sem masa ding a, tua khit tak ciangin ah i hunte a banban ah a pai ding suak ding hi hang. Ok. Ina. Tuni ei mipite adingin ah, mopawi sim leuleu ni i ci phial zongin ah, Muanpu le Manuam adingin ah, khang khat adingin ah lunglut huai mahmah Pasian in ah a gelsak ni a tun ni hi mawk ahih takteh, tuni in ah drama hi loin, kineihna hi loin ah, i sepkhelh, i bawlkhelh om phial le zong puahkik lel ding hang a maw taw. Ina, lungsim takpi tawh tuni a kiciamna cih a neikhawm ding hi hang. Khai le Zo ngeina man khinta, beh le phungte ngeina man khinta, Khristian mi i mah bangin i piantak ciangin a biakinn a ki-apin, zi neihtak ciang biakinn a kiten, i sihtak ciang biakinn mah panin ah tawntung mun ding a zuante ihna tawh kizui in ah, tuni amaute nih hun manpha mahmah hih lai munah, tecite ahi zongin ah, nute pate, pawlpi mite, khuapih tuipihte, misiangnote mai-ah amau kamdotna i nei masa ding a, tua khittak ciangin ah, kiciamtuahna hong nei ding uh a, tua khittak ciangin ah, a kiciamnate uh kipdenna, limlahna, zungbulh kibulhsakna hi ding a, tua khittak ciangin ah, amau tegel hong khukdin ding uh a, tuni hong pai Pasian nasemte zongin ah, pi le pu, nu le pa, lutungah khut nga in ah thupha piakna i neikhawm ding a, tua khittak ciangin ah, Pasian kammal pulakna cih danin ah, kei hun ding teng tua ken hong zom hi ding hi. Khai le Muanpu zipipa dong masa ni in ah, Tang Cin Sian Muan aw, Lia Vung Deih Man pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi. Pasal in hong cihna tungtawnin ah lungdampi ni, khutbeng khawm ni, kipsak khawm ni. Nakpitak lungdam, numei hong dong leuleu ding hi. Lia Vung Deih Man aw, Tang Cin Sian Muan pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi hong cihna hangin ah khutbeng in ah lungdampi in ah kipsak khawm leuleu ni. Amau kamngiat tawh tuni-a ka kamciampih ding pen ka khentat takpi mah hi cih i zak khit tak ciangin ah kiciamna hong la ding uh hi. Tua i kiciamna pen hih Khristian ngeina sunga kitennate lakah Pasian kammal in na khangno lai-a na zi na pasal tawh na kamciamte uh na pelhkhak loh nadingun hoihtakin ah kidawm un hong ci ahih manin kitenna a laigil hi a thupi mahmah khat in ah Pasian mai le mi siangthote mai le tecite mai-ah i kiciamna hi. Dentak ciangin ah zong phatna la, deihsakna thupha paihna late sa ding hang a, hih lungsim takpi tawh hong kiciamnate uh a kipden nading mah tuni eiteng i paikhopna a hang hi a thupi penpen khat hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah lungsim takpi tawh Pasian mai le a mi siangthote mai le tecite mai-ah nong kiciamsak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Tang Cin Sian Muan in nang Lia Vung Deih Man pen ka zi takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siatni nopni ah, zawnni hauhni ah, natni damni ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal hong kiciamna khutbengin a kipsak khawm ni. Nakpitak lungdam, numei na zong a pasal ding tungah kiciamna hong laksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh a cial hi ni. Keimah Lia Vung Deih Man in nang Tang Cin Sian Muan pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siatni nopni ah, zawnni hauhni ah, natni damni ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Khutbeng khawm ziahziah in ah numei kiciamna, a nih un ah kiciamnate uh a kipsak hi ding hi hang. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Amaute in ah Pasian mai le a mi siangthote mai-ah lungsim takpi tawh kiciamna hong neih tuak khit uh tak ciangin ah, tu-in ahih leh a kamciamnate uh a kipdenna limlah nadingin ah ki-itna, neihna, kizopna, etsakna hi. Zungbulh kibulhsakna maw, zungbulh kipiaktuahna hong nei ding uh hi. Pasal in ah hong pan masa ding hi. Tuni a kipanin ah Muanpu in ah a kiciampih a zi pen i Lai Siangtho sungah zi vaipuak ding om in pasal vaipuak ding om ahih manin ah, i kam ngiat tawh i pat kul ding a, tua lai munah zite pen a thanem zaw deuh ahih manin na zite uh hehpih un ci ahih manin ah, amah in ah zan nitak a i Lai Siangtho sim dan ka bawngla ci lo ding a, mate. Samson in ah ka bawngla tawh kikhawl kei lecin uh nak theih kei ni uh teh cin mah tawh. Hi in ah Muanpu in ah ka nau, ahih kei leh nau aw ci tangtang ding tuni a kipan, tua ahih manin ah zungbulh hong bulhsak ciangin ah zong a kam ngiat tawh nau aw ci in ah aman hong gen kawm in ah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbuh nang kong bulhsak hi. Mipite in khut beng ziazia ne le guai. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Tua in ah numei in ah zong a kamciamnate a kipdenna, ki-itna, neihna, kizopna, lungsim, pumpi, pumkhat ahihna lahna maw taw. Hi in ah bulhsakna hong nei ding hi. Tuni a kipan amah in ah zong maw taw, ka mihingpa ci thei lo ding a mate. Ta neih tak ciang a na pa uh ahi zong maw taw, papa khawngin sam lo ding a, u ci ngiat ding maw taw. Hang in ah innkuan sungah zi vaipuak ding om a, pasal vaipuak ding om ahih manin na pasalte uh zawhthawh bawl un, sukhawl tohawl un hong ci lo in ah, zahtak un, a thu mang un ci ahih manin ah, u cih tawh a kam tawh hong pat nading in ah, zungbulh a bulhsak tak ciangin ah zong u aw cih tawh hong pan ding hi. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in ah khut beng ziazia ne guai. Khut beng ziazia ding. Kei a taktak hi ta teh, hong ciamteh ta ing, na bil hong at ta ing ci in ah maw taw. Hi in ah nungak tampi lakah, tangval tampi lakah tuni a kipan amaute pen khat tuak a ding bil at sa hi ta maw taw. Hi in ah kiciamteh sa hi ta hi. Lem mate. Muanpu khut na khang manin cei zan khat sungin maw taw. A khial hi vet lo, amau sia tel, cihtakin tel i ngei ci, ci ken in tua zong sitsit kai cia maw. Nangmah hong lasak ding hing, pasal a numei a pen na thei hiam ci leh, tel lua ci na mate. Na vitak lungdam hi hang. Tuni a kipan amaute gel zungbulh kibulh theih, bulh theih loh mana kibulhsak hi lo in ah maw taw. Hi in ah zi kisapna pasal in ah huh ding, pasal kisapna zi in huh ding maw taw. Hi in ah kawnggak khawng mangngilh khak hun khawm le zong na kawnggak, na kawnggak mate. Mipi mai kawnggak lo tawh nung din ciang ka cik zaw lua hi ci hong pai kha le maw. Hi in ah tua etsakna zong hi pah ding hi. Khai le napi tak lungdampi hang in ah hih zungbulh a muh sial un ah maw taw. Hi in ah kei pen awng nawn lo hing, hong nei khat om khin ta hi. Pasal nei khin hing, zi nei khin hing ci tangtang in ah maw taw. Mite muhna public a kamciamna nei khin hing cih a kilahna zong hi in ah, amaute gel a ding in ah hong it tawntung ding hing, hih zungbulh bang in ah mong nei lo itna, Jesu Khazih in ah mong nei lo itna tawh hong it bang in ah ken zong khensat a kong it hi ci in ah tekkun nguaikun dong a ding in ah a kiciamna uh a kipdenna limlahna hi cih kigen phapha nuam hang. Khai le tu in ah thupha piakna nei khawm ding hang a, mipite zong tuni in ah lungsim takpi tawh hong pai mimal khat kim in ah Muanpu, Mannuamte maw, thupha pia ding hi hang. A hang in ah tuni ei tengin lungdampi in ah tuni a kipan a ban teng pen a suk a to, a nuam a nuam lo amau gel in ah a na sinto ding hi a, khat veivei khedap sunga suangtang bulh khak hun tawh a kibat hun zong om kha mai ding a, ahi zongin ah tuate in ah a ki-itna uh na kipsak semsem ding a maw taw. A haksatna a tuak khak zenzen uh le zong, natna satna a tuak khak uh le zong, Topa in ah hih lampite amau bek paisak lo in ah tonpih ding a, ki-it semsemna, kingaih semsemna a neih nading un ah tuni i vekpi in lungsim takpi tawh thupha piakna nei khawm ding hi hang. Hehpih takin ah sia siamahte, a nute pate, pite pute hong kahto unla thupha piakna nei khawm ni maw. Pasian nasem hong kihel thei khempeuh i Topa Jesu min tawh hong zawn ing ei. In ah Sia Khen Zam zong hong mu in ah maw, tawh Sia Khen Zam ahi zongin ah hehpih takin ah Kawlgam panin ah amah hong om thei ahih manin ah thupha piakna hong kihel theih nadingin ah cial ing ei. Pasian nasem khempeuh kong muh khak loh pak i om leh zong maw, hong kahto unla. Tua lo mipite in zong i khutte zalh in ah, nupa thak innkuante, bang hangin pulpit siangtho tungah kiteng sese cih deihna khat bekbek in kidong hileh, nupa hoih innkuan nuam suak in ah, tekkun nguaikun dong in ah, Topa minthanna kilatkhiatna innkuante suah i deihsak penpen hi. Tunin en lam thei lo hi hang. A lam ding Topa in hong lam nak leh hong lemlem ding a, a tangtang ngom ding hi. Tua ahih manin ah na khut uh na kilen unla maw tawh. Khai leh i vekpi in ah na khutte hong zal phei vo leh thupha piakna nei khawm ngeingai ni ei leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung Topa. Tuni na maipha khatvei nong sangsak kik a, Zomi Christian Assembly pawlpi biakinnpi sungah, aw Topa Pasian, Tangcin Sian Muan le Lia Vung Deih Mante lungsim sungtawng pan lungtang pan khensat in ah, Topa Pasian, Eden huan sungah na pat ahi innkuan nupa, tuni in ah zong hih lai munah khat hong pan kik in ah, innkuan thak nupa thak nong lam kik manin ah Topa na tungah lungdamna hong ko ung. A lam Pasian in hih nupa thak innkuante thupha hong piaksak inla, suan le khak thupha hong piaksak in, neih le lam thupha hong piaksak in. Topa Pasian, cidamin ludamin cihtheih nopsakna thupha hong piaksak in. Khan hoih khan manin khangin innkuan sung bangkua sungah innkuan kibehlapin, na thuphate kibehlapin ah Topa, tu le tate mu-in tekkun nguaikun dong in ah, nupa hoih innkuan nuam a suak dingin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih leitung siat theihna, hih leitung khuamial sungah Topa, aw nangman tonpih paipih inla, a nung a mai uh ah dal inla, tuni a kipan innkuan thak nupa thak na lamna sungah, aw Topa Pasian, hih leitungah Pa Pasian, nangman tonpih paipih inla, na minthanna na vangliatna a kilatkhiat nadingin ah hih nupa innkuante thupha hong piaksak inla hong zatsak ta in. A sepna a bawlna bangbang uah lawhcin daupai gualzawhna thupha hong piaksak ta in. Pi le pute tung pan hong luang ding, nu le pate tung pan hong luang ding, aw sung le pute tung pan hong luang ding lei thupha kha thuphate, aw Topa, sia siamahte, biakna sia pastorte tung pan hong luang ding kha thuphate Topa, hih nupa thak innkuan thakte tungah tuni a kipan a ban a banin hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni hong paikhawm na ta mimal khat kimte in ah lungsim kikhat in ah, aw tuni a nupa thak innkuante Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Na minthanna na vangliatna kilatkhiatna nupate hong hisak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Na tuak nai kei unla ken pulakna nei ning maw, hehpih takin dingto vo leh. Pulakna nei ni. Tuni a date ni 14 April 2026, Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah keimah Reverend Dal Khan Lian in Tangcin Sian Muan le Lia Vung Deih Man a mi siangthote mai le Pasian mai-ah, tecite mai-ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat kong suaksak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in ah khen nawn kei ta hen. I vekpi in kipsak in a khut beng khawm ziazia ni ei guai. Nakpi takin lungdampi hang. Topa Pasian in ah note thupha hong pia in ah hong ompih ta hen. A maipha hong lak in ah a hehpihna thupha no innkuan sung, no bangkua sung, nupa sung hong kicingsak den ta hen. Khai leh Muanpu in ah tua kipan na zi hi ta mawk ahih takteh, na it mahmah na ang sungah hong pom inla, nute pate, pite pute le mipite in ah lungdampi in khut beng khawm ziazia ding hi hang. itna kihoptuahna ci ni maw? Nasia takin a khut beng khawm ziahziah ding, amau nupa hong ki-it mahmah, hong kingai mahmah leh. Aman Muanpu pen nu ngian mahmah leh kilawm ahi maw taw. Zut hial, a tal khong zut sak hialhial phot lian maw taw. Nasia mahmah. Tuni Manuam in zong a pasal leitungah tangval melhoih Jack Dawson te hong khang kik phial zongin mate. Titanic menta bang dan li bang nga bang hong khang phial zongin, tuni Muanpu mah Muanpu hi ta ding ahih manin ah, a u a it mahmahna hong lahna in hong kawi henla, mipite nasia takin a khutbetna pia khawm ziahziah ni. Suakta takin na u tawh na itna hong lak o. Khutbeng khawm ziahziah ni leh. Lawmte kizut hialhial uh inah maw taw. Kingek bawl tuak mahmah lo kilawm inah, i kha muang mahmah i mate. Nakpi tak lungdam, sia siamahte, nute pate, pite pute, i vekpi inah i piakkhop thupha Topa'n nupa thak innkuante adingin kipsak ngiat ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Hi lamah na nung. Tu inah, letmat thuhna maw taw, laidal tungah thukimna tecite ahi zongin ah, kei pumkhat a suaksak pastor pa ka hi zongin ah, amau numei pasal inah letmat thuhna kong nei ding uh a, tua sungin ah pumkhat suahna kitenna thupha paihna la maw taw, tungpu, sanggampa tungpu tung panin maw, thupha paihna la khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni guai. Tungpu hong tung nai lo deuh ahi khan cin maw taw. Deihnu tung panin ah pumkhat suahna kitenna lungdampih thupha paihna la maw taw. Khutbetna tawh khatvei muak khawm leuleu ni leh. Tuni inah mite, punute mopuai ah ko bel puno ci ziauziau in maw. Hih bangin ah amah in lungdam nite a kihel kha ka hih manin ah lungdam ko ing. Inah tuni inah kong sak ding pen ei ei tukhu cin ci la tawh, lungdampihna la hong sa ning. ဝရဲ့ဒဏ်တွေကလည်း တို့နှစ်ယောက်တူလက်တွဲက ရင်ဆိုင်ဖို့အားမြဖြစ် မင်းဘေးနားရှိရင် ဘယ်လိုရာတွေအတားဆီးဆီး ရှိစမှာပါ။ ရှိစဖို့မင်းကအင်အားဖို့ ငါဘဝတမင်းမရှိရင်မဖြစ်လို့ ငါနဲ့လီနာမှာ နင်တယောက်တည်းသာ နားလည်နိုင်ဆုံးလို့ ခဏဖြစ်ဖြစ်နာကနင်ပြုတ်သွားခဲ့ရင် မခံနိုင်ပါဘူး ငါနှလုံးသားလေးမှာ ငုံမိမယ် ရင်ထဲမှာ ခံစားရတဲ့နင်ထွန်းသွားပါနဲ့ ရေတစ်ခုလိုနေပါမယ် မင်းနာမနေရရင် ဘာမှမလိုအပ်တော့ပါ မတောင်းတတော့ပါ ရာရာဟာပြီးပြီးဆုံး ဘဝရဲ့ဒဏ်တွေကလည်း တို့နှစ်ယောက်တူလက်တွဲက ရင်ဆိုင်ဖို့အားမြဖြစ် မင်းဘေးနားရှိရင် ရှိစမှာပါ။ ချူမိတဲ့ ရင်ခုန်သံဖန်ဆင်းပေးတဲ့ မင်းနဲ့ ခဏတစ်ဖြူလေးတော့ဝေးနေချင်ဘူး ချိန်တွေတိုင်းမှာ မင်းနာ နေချင်တဲ့တစ်သက်လုံးပေါ် ဘယ်တော့မှမဝေးဘူး မဝေးနိုင်ဘူး။ ရေတစ်ခုလိုနေပါမယ် မင်းနာမနေရရင် ဘာမှမလိုအပ်တော့ပါ မတောင်းတတော့ပါ ရာရာဟာပြီးပြီးဆုံး ဘဝရဲ့ဒဏ်တွေကလည်း တို့နှစ်ယောက်တူလက်တွဲက ရင်ဆိုင်ဖို့အားမြဖြစ် မင်းဘေးနားရှိရင် ဘယ်လိုရာတွေတားဆီးဆီး ရှိစမှာပါ။ ဘယ်လိုရာတွေတားဆီးဆီး ရှိစမှာပါ။ I biak Pasian na innkuan nuam ahi dingin a thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna pia ni ei guai. Deihnu, nakpi tak lungdam hang. Nang na omnak leh bangmah kisam nawn lo a kici tuak thei dingin ah, ngai aw, nang le Jesu tawh i nak le na khempeuh kim ta ei ci-in ah, a leitung uh zangtak le lungdam takin ah a zang suak dingin ah, nupa thak innkuante Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na tu vo le nakpi tak lungdam. Tuangnote lawmta zong a tunglam khawh to kei na mate. Kituak pianpian le kilawm sang. Nai ta ding hi maw taw. Hi na, a ban zom zel un. Ko zong ka sep ding teng mong sem zel ding hi ung ci mate. Hi na, khai le nakpi tak lungdam hang. Tuni Muanpu pen a om hithiat i sak leh na om hithiat het lo hi ding hi maw taw. Hi na, hong tun cil teng amah zong kimawl uh kaih cianga, husel suihna khua kimu zalzal kei inah, hong sawt to inah, a mel muh ding hong hamsa semsem e. Hi na, ken aw Muanpu pen amah ka dot tak cianga, hih pen ka zi ding hi cih telna khat neng ci mawk ahi ve maw. Kha Siangtho hopih dan a tuam takin maw taw. Tua ciang a lungkim lua hi lian haih cianga amah pen pandan in dah nai eih kim tengah sumkuang tui likhiat bang lian. Ina, Mannuam a dingin zong khamuan huai sa ing maw taw. Nai i pai tak cianga Mannuam pen a hua lam kiu khatah, Muanpu pen hua lam deuh khatah hinah ken bel lo dana ngaihsutsak e, inn lama maw, lo taw lam, lo lu lam pawl no, nasen pipiu hia ci thei zel in mataw. Pawl mite hon khat Topa hehpihna thupha tawh nai sai-ah om ngeingai tak ciang mataw. Koi pana kithei nai ua ka cih leh, lawmte pia kitheihna uh thupi mahmah. Koi pan ding a i om a le guai. Kuang sawpna pan ci mawk ahi. Tai salua mataw. Kei zong ka mitkha suak dandan kei e. Hi taktak ei cia ko kikum kei. Muanpu bangin ah counseling leh piak nuam phial hi vaw. Pa cing lua kisa mate tutkhop leh. Ka vekpu a pau ziahziah. Aw, no na zatlan kipatna uh pen kuang sawpna hi lian mah inteh mataw. A sai bel kibang lo yang kuang sawpna pana kimu lian mataw. Tua hi tak cianga ko zong inn lam khawngah tuikhuk khawngah thanuam lo pipi nungakten tui tawi ding ahi takteh mataw. Cinah belkhai khawng kiman inah tuikhuk khawngah na kimu zel ung cih na gen e maw. Hinah amau hua nai hua kiu khat tengah kuang sawp kawmah na ki-en zel, na kimu zel, damdama na kiho a tawptawpna mataw. Topa Pasian inah bangci mawk dia, vantung i tun nading zong sih khamuanna kisam ven maw. Tua tawh a kibangsa ing mataw. Ka zi ding hi, ka pasal ding hi cih khat khamuanna ngah mawk uh ahi tak cianga nungak dang zong en en nawn se lo, pasal dang zong en en nawn se lo inah Kha Siangtho in telna ciang khat a neihsak takteh tuni hih banginah biakinn siangtho sungah pumkhat suahna a nei thei hiang cih mate amau zatlan ken tawmcik hong pulaksak hing. Topa Pasian inah a patsa a tawp dong Topan zawhpih ngiat ta hen. Inah Lai Siangtho tuni April 14 hi inah Paunak Lai Siangtho pen zingsang khatin tang a lianpi khat ta sim leng kha khatin kizo lianlian inah tuni Paunak sung bang le 14 hi lian inah mataw. Inah tua sungah themthem kong lakkhiatna pawlkhat kong gen dinga, tua khit tak cianginah hih lai munah kong simkhiat nop masak ahih leh Efesa a lian 5 a neu 21, 22, 25 hi ding hi. Tu sung teng ZCA pawlpi ah zong mopawi nungkalin zong khat om. Tua khit tak cianginah tua nipi ni zingsanginah zong nupa thu ci-inah Paul uh inah Korin sungah a na genna Sia David inah kiciantakinah Bible study hong pia inah lam khat pan hampha kisa ing. A zakha khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tun zong mopawi mah hi leuleu inah nupa kikal innkuan sung thu gen ding hi leuleu. Lam khat pan a kicimtak zawzen tam cih ka lungngaih kawminah Topan ka sungah bang hong phawksak hiam cih leh Pasian inah Eden huan sungah Adam le Evi a koih mawk pen minam sanginah nupa masa zaw mawk lo hiam? Tua khit tak cianginah innkuan sanginah zong beh le phungte minamte sanginah zong innkuan tawh na pan hi mawk lo hiam cih Topan hong phawksak hi. Tua khit tak ciang thupisak mahmah ko pawl no pawl, no tuate ko tuate i cih leitung saptuam biakna pawlpite a kiphuh ma-in Pasian in Eden huan sungah bang tawh na pan hiam cih leh nupa, tua nupa pen kua le kua tawh hiam cih leh pasal khat le numei khat tawh hi inah, tua zong pasal sung ngiat panin a lakkhiat nak uh pasal tung mah pia kik inah Pasian in tua tawh leitung a na pan hi a. Nupa innkuan thu cih mawk pen tua hi leh leitung i cihcih sunga a om ahi minam, tua khit tak cianginah pawlpi cihte a kipan hihte sanginah Pasian in na masak mawk hi lo hiam ci-inah ka ngaihsun kha a. Tuni inah zong ei a paikhawm mimal khat kimte inah i biak Pasian inah nupa innkuan pen thupi takinah ngaihsunin innkuan tawh hong pan hi cih a phawk thak dinginah Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciang na khempeuh pen i khuasung i vakna i vai lem lo senpi lo i sak leh khawl diauh cia lungngai kik leng koi ah i ciah kul ding hiam cih leh i innkuan ah, i nupa ah, i nu i pate kipattah zia, tua khit ciang ei ah, tutung bang hi leh Muanpu le Mannuamte hong pusuahkhiatna uh innkuan tuak sangin ah, tua a lut phei nading uh innkuan pen thupi zaw thamtham hi cih tuni in ah Jesu min tawh i pulak khia nuam hi. Halleluiah. Hong a nusiat uh, hong pusuahkhiatna uh innkuante a thupi lo i cihna hi loin, Mannuam adingin, Muanpu zuan dingin hong pusuahkhiatna innkuan, Muanpu adingin Mannuam, Mannuam, lehbul kei kha ve mate. Nuam pen Man, a min a pa lo sia hi ve ma zong maw. Ina, minpi ah pen pa lo ina a hiang a, ngaihsapna hi kha inte maw taw. Mannuam hi na ken, a nia na gawm kha zel ina. Mannuam zuan dingin ah Muanpu hong pusuahkhiatna innkuan thupi lo hi lo napi in, tua sang a thupi zaw khat Pasian in a koih khat om ta in ah, tua a lut nading uh innkuan pen thupi mahmah hi cih tuni in ah Lai Siangtho i sim ma in ah pulak khia nuam hi hang. Topa mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Tua ahih man tua i lam ding innkuan pen zi khat le pasal khat tawh Topa in hong lam mawk ahih takteh, tua pen bangci ding, bangci banga kimakaih ding, ahih kei leh Pasian in principle bang na koih hiam cih tua hong simkhia ding hi. Efesa lian 5 neu 21, 22, 25. 21na, Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. 22, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. 25, a nuai-ah khengsuk ni in ah, pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. I simkhiat a kammal Topa in tuni a nupa thakte a kipan, kei a kipan, a genpa a kipan, a za mimal khat kim a dingin ah, i innkuan i nupa ciah kik a Pasian in ei bangci bangin hong lam, bangci bang dingin hong deih cih i phawk kikna Topa in i sak ta hen. Tua hi leh Pasian innkuan thupisak mahmah, Pasian pen innkuan thupi taka ngaihsun ahih leh, i Lai Siangtho sungah foundational principles ding hi a, innkuan tawh kisai in ah, Piancil a lian 2 a neu 24na ah, tua pumkhat suahna thupi mahmahna bangci bangin gen hiam cih leh, pasal in a nu a pa nusia ding, a zi tawh pumkhat suak ding. Mopawi ci-a i gen theih zel mah bang, i nu it mahmah, i pa it mahmah, i nu tawh pumkhat hi lo, i pa tawh pumkhat hi lo. I sanggam pianpih laigui zomte it mahmah, ngai mahmah na piangin, i u tawh zong pumkhat hong ci lo, i nau tawh zong pumkhat hong ci lo. Cikmah hun a kithei ngei lo langzang khat le mualpi khat nih hi nawn lo, pumkhat a ci pen i Topa hi. Halleluiah. Khatvei khut bengna tawh kipsak khawm ziahziah ni guai. Ei gen hi lo mawk hi, Pasian ci hi mawk hi. Pumkhat leitung lam pan ngaihsun ding leng, ei ken ka nu it pen hi veng, ka pa tawh hi zaw lo dia. Aw, nu le pa om nawn lo ahih takteh ka sanggampa, ka upipa uh tawh hi lo dia, ka upinu tawh hi lo dia ci-in ah leitung lam pan gen kha ding hang a, a hiang Lai Siangtho in ah nih hi nawn lo, pumkhat a cih pen cikmah hun a zong kithei ngei lo zong hi mai thei. Gamtat luekzia zong kibang vet lo hi mai thei. A hiang aman pumkhat. Pasal in a nu a pa nusia ding a, a zi tawh pumkhat suak ding hi. Tua hang a Paul in ah mi khempeuh in nupa hihna, nupa pumkhat hihna pen thupi takin ngaihsun ta hen ci. Zi nei lo penpen in ah zi nei teng thu hong hilh dikdek dingin ah i Topa'n kha sungah amah pen innkuante nupate thuhilh dinga kha pilna a na ngut hi in ah, Pasian hong lah thu i Bible study ah, tua khit tak ciang ken hoih ka sak thu ci ahi zongin ah, ama hoihsak hi ta leh Pasian kammal hi mawk hi. I Lai Siangtho sungah a om khempeuh pen Pasian kammal ci-in ah bu 66 bu 6 a sang hi hang. Jesu kammal zaw deuh om ding a, sawltak Paul kammal zaw deuh om ding a, Peter kammal om ding a, a hiang tuate khempeuh i Lai Siangtho sungah om ahih manin ah Pasian kammal ci-in a sang hi hang. Tua ahih manin ah Paul in ah nupa mi khempeuh in thupi takin a ngaihsun hen ci. Ut hun ciang kiteng ding, ut hun ciang kikhen ding cih dan om lo. Mangvom mangkangte dan a, a tettan tu to zel ding cih zong om lo. Khangtawn a ding a, numei a ding pasal, pasal a ding numei khat. Mi nih nih hi nawn lo khat hong ci pen i Topa hi cih tua foundational principle dingin ah a gen nuam hi hang. Nupa innkuan i a khuam bulpi i Lai Siangtho sungah. Tua tak ciangin ah Thuhilhkikna lian 4 neu 12na ah khauzang thum kihualkhawm kibotsat zo lo ci om in ah zi pasal Pasian a genna hi. Tua khit tak ciangin ah Mate lian 19 a neu 6na ah i certificate tungah i atkhiat hi in ah pastor pan a gawmsate cih bangin ah kigen ngei lo hi. Reverend khat in ah a gawmsate hi lo zaw in Pasian kammal zaw, Pasian in a gawmsate, Pasian in a zopsate, Pasian in ah a pehsate kuamah in ah sutat nawn lo ding, khen nawn lo ding. A letthatpa zong pa, a sung a pute zong pa, a nu a pa zong pa, a ni a gang zong pa. I gen nop in bang, nupa pumkhat suahna pen thuk lua mahmah hi cih a gen nuam hi hang. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Nupa innkuan i Lai Siangtho in a khuam bulpi pen tua bangin ah na gen hi. Pasian i join, God joins couples. Ei i zop tawm hi lo in Pasian i zop. Ei i gawm tawm hi lo in Pasian i gawm. Ei i pumkhat suahsak hi lo in Pasian in pumkhat a suahsak. Tua hi tak ciangin tua pen mihingten khen kei ta hen ci. A thuk mahmahna i gen nopna in ah innkuan mi khempeuh in thupi takin ngaihsun hen ci a, tua a gen nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah, tua a tomkim in ah tua ci ni in ah, i Lai Siangtho simna khatvei lut kik pak ni. Tua hi leh innkuan thupi a sa mahmah Pasian in ah minam sang innkuan na pan masa zaw, tua gam tampi gam 200 val bang i cih ma-in gam na om lo, Eden hi cia. Tua Eden pen kua tawh na pan hiam cih leh mi nih bekbek tawh na pan. Tun leitung buppi ah gam hong khangkhang, hong khangkhang in ah gam 200 val bang om ta. Damdamin Kawlgam khawng paipai leh Kawlgam nangawn ah gam hong khang lai mai thei mate. I sanggam Zakhaite khawng mah amau gam a deih mahmah uh. Kawl a tuamin dingding. India lamah i sanggam Nagate khawng bang gam a tuam a deih mahmah. India te i flag nuai-ah hi thei lo ding hi, ko flag a tuam ding hi. Leitung ahih tak ciangah piang lo ding kuaman ci thei lo. Pasian in Adam a koih lai-in, Evi a koih lai-in gam khat bek. USA cihte, UK cihte om nai peuhmah lo. Ahi hang ute naute, tuni i gen nop in ah innkuan a thupitna gen nuam hi hang. Tua thupi i sak mahmah Western lamte, Europe lamte, Asia lamte cih a om ma-in ah Topa'n innkuan nupa tawh pan hi. Na innkuan ka innkuan thupi hi. Halleluiah. Topa kammal thupi takin a la thei dingin ah mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih man Topa'n mawk lam hi lo in ah, mawk koih hi lo in ah, tua inn sungah bangci kimakaih ding, bangci nuntak ding, bangci khuasak ding cih pen aman principle, nuntak khuasak zia aman na nei in ah, a diakdiakin tuni gen nop bel zi le pasal kikal gen nuam hi hang. Tua ahih man hun tomcik la lai ni. Efesa lian 5 neu 21, i Lai Siangtho simna 21 pen ken bang ding a na piak hiam cih leh zi le pasal a ding hi. Zi le pasal tawh i pat kul ding. Khrist na zahtak uh hangin Pasian masak, i Lai Siangtho in zi le pasal hong gen ma-in Pasian hong ci. Innkuan nuam, nupa nuam i suah nadingin Jesu mun pia in ah Jesu i thupit sim mahmah kisam ding hi cih kilangsa ing. Hih lai munah Khrist na zahtakna uh hangin ah na thu na kimang tuak un ci. Numei le pasal a ding thu kimang tuak ding ci. A nuai-ah tua hi leh zi a dingin ah, zi tawh kisai in a pansuk hi zaw deuh lehang. 22na pen zi ci-in ah ka na pia a, Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin ci-in ah, a tungah Khrist hong pai masak mah bangin, a nuai-ah 22na zong thu mangin ci ziau lo-in ah, Topa thu na man mah bangin hong ci. Mannuam in Topa thu a mang takpi na hih leh, Topa a zahtak takpi na hih leh ci-in ah hong kalhna hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Zi khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciangah i pasal i zahtak masaksa a thupi zaw lai pen Pasian a zahtak numei ka hi hiam cih thupi sa ing. Paunak lian 31na sungah melhoihnate pen tawmvei sung maimang pak ding a, hauhna letnate tawmvei sung mang pak ding a, Pasian bangci ei ta a zahtak numei pen bangci a pahtawi huai ahi ci. Halleluiah. A thupi masa pen in ah Pasian a zahtak numei ka hi hiam? Topa ka kihta hiam, ka zahtak hiam? Topa thu ka mang hiam? Tua hi tak ciang zite aw, Topa thu na man uh mah bangin hong ci a, Topa thu mang zi in ah a nihna a man masak pen ding pen na pasal uh thu na mang un ci. Halleluiah. I pasal thuman pen Pasian deihna a zui i mawk in, hi mawk i manin ah thupha tawh a kizom pelmawh, kizom pelmawh ding hi. Sente tua ci, boss-te tua ci, mangkangte tua ci cih sangin ah i zuih, i up Pasian kammal in hong gen bangbang i gamtat a i zuih leh i innkuan hong nuam ding a, i nupa kal hong nuam ding a, Pasian vangliatna kilatkhiatna innkuan suak ding hi a. Halleluiah. Innkuan nuam, nupa nuam, suak nuam mahmah na piang in ah Pasian kammal i a zawi i totkhak kei a leh a pualam panin, Pasian kammal pualam panin i lam nop hangin ah lam zo lo ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Tua ahih manin ah zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasal thu na mang un hong cih mah bangin ah, tu-in ah pasal a dingin ah 25na ah, verse 25 pen pasal a ding zaw deuh hi in ah, tua hang man zong pasalte aw ci-in hong khensuk pah setset hi. Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin numei lutangin pasal hi a, pasal lutang Khazih. Pasal in ah Khazih gumpa le Topa san nai kei leh ngawngtawng, lu nei lo pi a innkuan koici makaih thei ding maw taw. Tua hi tak ciang hih lai munah Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin Khazih itna tel sinsen khin. Tua Jesu itna hanga ken Jesu pen ka gumpa le ka Topa dingin sang khin ta. Amah pen ka makai hi. Thu pen khensat khial lo ding hi, ka heh mana ka khen hi lo. Ka lungsim a sat mana ka feeling tawh ka khensat hi lo. Ka Pasian tawh enquire tangtanga, antanga ka ngaihsut a khial ngiat lo ding a ci thei pasal ahi ding pen muanpu thupi hi. Halleluiah. Papi khempeuh Topa thakin thupha hong pia ta hen. Pasian a zahtakte pen a tate belh theih ding mi muanhuai hi ci ngiat. Paunak Lai Siangtho sung zong maw? Hi na. Tua tak ciangah hiah zi a ding Lai Siangtho khat sim kei kha ing in ah, Efesa lian 5 neu 33. Pasalte in amau pumpi zah in a zite uh itin, zite in zong amau pumpi zah mah in a pasalte uh a it ding uh ahih mah bangin, Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thukzaw khat, Khrist le pawlpi a ki-itna a gennopna hi ci-in ka ngaihsun hi. Tua hi tak ciangah zite in ah, ama pumpi zah mah in pasalte it ding zong na gen maw? Efesa sungah. Tua a nuai-ah i tuaksukna pasal. Pasalte adingin, pasal, Pasian a zahtak mi in ah a tate belhtak dingin mi muanhuai hi ci-in ah, i muh mah bangin ah, zite adingin zong Pasian a zahtak numei pil, ahih kei leh numei zahtak huai i cih Pasian a kihta i hih ding nakpi takin thupi hi. Dena i gen Paunak a lian 14 tu zingsang banga a simkha i om leh, maw taw, bang tawh hong pan zen hiam cih leh numei tawh hong pan lian hi. Numei pil in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi ci. I suksiat theihna sangin ah i puah theihna Topa'n power i neih lam hong telsak zaw den ta hen. Ko pastorte in inn vak khawng i vak tak cianga, hih nu hih pa tangval lai Pasian a it mahmah hi ve aw, biakinn khawng a paipai hi ve aw, zi hong neih tak ciang a koici kei a leh i cih khawng om thei zanzan hi. Zite ading kidop huai mahmah hi. Hong papi tak ciang zu khawng dawn kei mai ve aw cih sangin ah, a tangval lai-in hoih om het lo napi in tun zi hong neih leh a kizep a kipuah zia, a kampau gamtat zia, biakinn a zuat dia hong kilamdang ve aw i cih ding. a pasal tungah kilamdanna hong om ding pen zi tawh tampi tak kisai hi. Tua ahih manin ah zite zong Topa in ah lamdang in ah khatvei thupha hong pia ta hen. I pasalte adingin thupi mahmah hi hang. I pasalte ading bek hi lo in ah numei pil in innsung nuntakna khangtosak a, numei hai in innsung susia hi ci. Ko pasalte bang pen unau pasal tamte bang maw taw, numei pilte in ah hong gawm zo mahmah lel hi. Ahi hang zite a pilvang kia leh, nidangah a ki-it mahmah, a kingai mahmah, lawmta bang a kikhawl thei unau sanggam khat nangawn zong ahih kei leh nidangah a lawm luite tawh a kizop dan khawng nuam lo semsem ahih leh zang thum kihual khawm pen Pasian deihna leh thahat zaw ding, kuaman botsat zo lo ding ci ngiat. Halleluiah. Negative lam bek en ding hi lehang bel, thawngciah, thawngciah cici ve maw? Thawngciah bek hi kei, zang thum kihual khawm leng. Numei adingin pasal lawm khempeuh ama lawm suak pah lian ding a, pasal mel theihsa khempeuh ama mel theih suak ding hi. Tua mah bangin ah numei a, pasal adingin zong numei a lawm khempeuh pasal ading a lawm suak thei ding a, a positive lam, a hoih lam en thei hi leng maw taw. Tua ahih manin ah hih lai munah tu zingsang a paunak in numei pilte a cih mah bangin numei lakhia in pasal zong koih leng ahi pah hi lian hi. Pasal pilte in innsung nuntakna khangsak a, pasal haite in innsung susia hi. Tua ahih manin ah numeite a i gen mah bangin numeite zong amah unau numei khong na tam mahmah thei hi. Pasal a pil mahmah nak a leh, pasal Pasian a zahtak nak a leh, pasal hangin ah numei innkuan bangkua u le nau sanggamte tawh kizopna pen a nuam lo ding hi lo, a lem semsem ding hi zaw hi. Papi khempeuh kia kipan Topa thakin thupha hong pia ta hen. Nupa kizopna ki-selfish thei in ah, ei ate bekbek cih om thei in, a yang Topan amah i zahtakna thupi masasak a, amah i kihtakna thupi masasak a, amah i itna tawh a ki-balance den dingin ah Topan hong deih hi cih tua zong a pulak nuam hi hang. In ah, khai leh pasalte aw, Khristian pawlpite a pumpi a piak mah bang na zite uh na it un. Numei khempeuhte i lunggulh pen a tungah hong kigen in ah, sorry, a nuai-ah tua i simna itna lunggulh uh hi. Verse 22na, pasal khempeuh i lunggulh pen bang hiam cih leh zahtakna le thumanna hi. Antan thungetna na gen thei zel hi. Na pasal zukham dengdengin a inn ang ciah leh zong nang pasal hi mawk ahih teh zahtakin a thu mangin ci zel ka hi ve. Pasalte adingin zong i zi ta nih le thum khawng nei to dingin ah, a biang khawng tual ding mate, a gil khawng nidang dana a nik khawng hong teng khop nawn lo ding, a puanban khawng kigak toto ding ci bang ni mate. A ithuai semsem a i muh thei ding thupi hi. Halleluiah. A hang bang i zi hi mawk hi ve. Pasian kammal in pattah dan tua dan hi ei guai. A hang om lo a itna i cihcih pen Pasian a tawh i tehkak ciang bekin kitel thei e maw? Tua i tak ciangin ah gym khawng pai khop kei a i form hoih sisetna khawng tawh innkuan a kilam masa hi lo. Tuate pen za a chet bang kia suh ding ah za bang om leh khat hi pan kha ding. Sum le paite le neih le lam, khamkhi, bilbah, suaizungbulh, iPhone te a kipan tuate zong hi masa, tuate zong za bang kia le khat hi pan ding kei bang ka lamen hi. I Lai Siangtho sungah ki-it ding, kizahtak ding, kithuman ding a gennate pen lam khat pan ngaihsun le a zian om vet lo hi e. Zani a ka laisim khak khat thupi ka sak mahmah hong hawmsawn pak nuam ing. Leitungah a manpha mahmah nate pen a free vive hi ci zawsop ahi ve. Leitunga en Leitungah a manpha mahmah i cihte, i lei zawh loh ding teng Topa in a free a hong pia. Tua mah bangah innkuan nupa kal ah zong a thupi mahmah teng pen sum tawh lei sese kul vet lo. Zahtakna, itna i cihte i neihsa, halleluiah, suahkhiat ziahziah ding hawmthawh vet lo a, Topa in mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta hen. Sunlight is free ci. Nitang pen lei ding hi peuhmah leh, tu laitak Kawlgam ah solar system tampi tak man, nitang tha a kingah kik bek zong. Tua khit tak ciangah lamsiau, zingsang thobai, ahih kei leh nitak lamsiau, cidamna ding a hoih mahmah. Lamsiau man ci bang piak kul vet lo. Gym khawng a dom man, gym pai man khawng sum hong kila bek hi in ah, lamsiau man. Mihing khat a nuntakna ding a cidamna ding a ni khat kal bangzah hiam khat lam a siau ding thupi mahmah hi ci siavuante gen. A man om vet lo. Tua khit tak ciang running is free ci. Taina mate. Tai nuam ing a sum tua zang pen ing ci lei kul lo. A free hi ci. Ken zong ka ngaihsutsut leh mansa peuhmah. I hih zawh loh bek hi in ah a free ahi ve tuate. I lei zawh loh bel mate aw. I sikhum zunkhum a ding a hoih vet lo. Starbucks khawng hi zaw hi ve mate. Voksa sai khawng. Tua kongtaih sungah an lim mahmah pawlkhat Senten sum deihna tawh a zuak uh in ah cian mah hi tawh kikaih hi vet lo. I lei zawh loh lim mahmah i cih tahtah i a ding a hoih vet lo teng na hi. Lei kul lo, nitang, nitang sungah huih siangtho dik, lei kul lo Topa in hong pia. Lamsiauhna, taina, exercise lakna. Tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh, laughing is free. Na kiangah te maitai sin aw leh, a free hi. Maitai ve o. A free tang hial hi ei guai. Nang bang cia mai gumgum. Lei kul lopi maitaina mate na ci hia? I tate khawng, i tate khawng tawh nui khawm liahliah leng nopcih ta nuam ahi ve. Khat ko ka ne, a neu lai uh bang pen pa za nak diang ci thei zel e. Lawmte nuamsa vang lak le maw i kikholh khawm. Hong kham zo lo uh e. Zah nak dia ci in i lupna tungah ei bel i heh bang suak in ah i khut bang lum ci ciangah ci ei ve maw. A free lo teng pen usapi kia hi, a free mahmah pen nuih ziahziah khop khawng Topan a free a hong piak hi, halleluiah. Hun tomno sungin, hun tak sungin a nupa thakte zong nuihna khawng a cil vet lo, a cil zat vet lo ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Manuam na lawmpa na sitakin nuihsan phei sin. Muanpu a ngai bang ta nuihsan sin. Topan free a hong piak hi ei tuate. Koi nuih nading ci-in ah dollar 5 cih bang om lo ahi ve. A free sitset. Tua khit a ciang bang om lai hiam cih leh, a good conversation is free ci. Kamkhum kamnem tawh kihou hiathiat khawng pen man piak kul lo Topan hong sawlsawl thute hi zaw lai. Halleluiah. Na dam hia, zingthawh a nuam hia i kicih ding khawng. Ki-it mahmah, kingai mahmah sa kiteng hi napi-in hamsa sa ngaungau mate. Dekdek a man hong hopih masak mateng. Nupa khempeuh Topan a thakin hopih ta hen. A free te pen a zang ziahziah ding Topan thupha hong pia ta hen. Khat om lai, saying something kind is free. Awzol tawh itna, thupi itna kigen ding pen man piak kul lo. Gen leng tampipi hong suak semsem lai ding. A tawpna pen a bel, body weight exercises are free ci mate. Hi na, na kg na sawh nop zong zatui ci a company zot sese kul lo, a free hi ci. Tua a tunga tai, ahih kei leh mate, lamseuh bang na hihte khau khong na kan lecin na theih loh kala na kg kiamkiam ding. A free. Nisim-ah i sep theih, i hih theih maw taw. Tua hi tak ciangah tuni a hih lai munah innkuan kilamna sungah innkuan nuam, nupa nuam, suak nuam hi tak ciangah tua Topan a lam nadingah hong piak khempeuh pen, a tools khempeuh pen free ah hong piak hi. Halleluiah. Ei ngaihsutna bel inn nuam, inn hoih, ei phone hoih, iPad hoih, iPad hoih hoih khawng zang leng innkuan a hun ding tawm semsem zaw lai. Ei khantek khawng nuamsa lo leng innkuan thungetna nangawn nget ding hamsa zaw kankan lai maw taw. Topan hong piak khempeuh, innkuan nuam, nupa nuam i suah nading hong piak khempeuh pen a free zaw hi cih tuni-in ah nupa thakte a kipan, kei a kipan i vekpi-in ah khatvei a kiphawksak kik nuam hi hang. Halleluiah. Topan hong piak a free khempeuhte a zang ziahziah in Topan thupha pia ta hen. Nupa a tukhawm khempeuh na khut hong lam sin uh le, kua teng nupa kop bangzah i om a? Pasumte khat, nih, a mai-ah nih, na lamto lai, na lamto lai tuni upna. Siadang tate thum, huala li, nga, guk. Hehpih tang ding pak sin vua le. A dangte khuapen a tawh muak khawm ziahziah ni ei, nupa teng. Nupa teng ding pak, ding pak. Tuni pen nupa thu hi ei, nupa thu. Nasia lua. Nakpi tak lungdam, nakpi tak na ding lai, na ding lai. Nasia takin ah nupa thakte zong ding hen o. I deihna pen biakinn khong i zot tak ciangin ah tukhawm tangtang ding. Halleluiah. Zing ciang na pasal in hong nusia ding leh tuni na tutkhop pen man neisa mahmah ding na hi ve. Free maw free lo tua pen? Free ahi ve, nupa tutkhop man sia siate a tuamin sum hong la hia? La vet lo, pawlpi upate bang lungdam lua, siate bang a nuinui hi zaw ahi ve. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Khai le nupa khempeuh khut beng ziahziah in pahtawi khawm ni ei. I kivawksak nopna hi. Topa nupa khempeuh a free te pen cilzat vet lua a zang ziahziah ding Topa thupha hong pia ta hen. Na tu kik vo le nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Nupa thakte zong biakinn a zot uh le hong zuan khawm ding a, khut hong kilen khawm ding, hong pai khawm ding uh a, an a nek khop le hong ne khawm, hong dawn khawm ding uh a. Ka zi om kei le kim thei kei, ka pasal om kei le kim thei kei ve aw ci a, ei lawm ngaih khong i neih bek ciang kiciamnuih ngam mate. Ei lawm ngaih pen en in ah mi kim nai kei ve aw ci ci a kiteng hi nai lo. I kiten khit tak ciang tuate pawl i zop ding hi zaw napi in maw taw. Hi in ah tuni in ah Topa hong piak innkuan nuam, nupa nuam i lam nadingin leitung van le na, sum le paite hi masa kei ute naute. I Topa Pasian in a sisan manpha hong pia khin ta a, singlamteh tua Kalvari mual tua singlamteh thum om a, a laizangah Jesu om hi. Mawhnei le mawhnei, cinglo le cinglo kikalah Jesu laitat den peuh le hang. Halleluiah. Nundan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, hong makai a hong hilhpa To Jesu ahi. A piangna khempeuh tung lungdam den ding hi tang, omdan hong siamsakpa To Jesu ahi. Jesu i nuntakna, Christ center couple, Christ center life i cih, Christ center family i hih leh na khempeuh a kim hi zaw a, Jesu a pualamah omin a thupha khempeuh inn sungah a kim hang, i sungtawng taktakah nopna daihna taktak om kei ve aw i cih hun hong tung veve ding a, a thuphate bang ngah nai lo zezenin a yang, a thupha a neipa i innkuan, i nupa laizangah i koih den nak leh leitung siatna hong khang semsem kha ding a, a yang ei innkuan kisia ngei lo ding hang a, ei nupa Jesu tawh a nuam pen, a hoih pen i lam ding pen Topa hong deihsak hi cih tua tuni a kipulak nuam hi hang. Topa nupa thakte a kipan i vekpi in ah nupa khempeuh, innkuan khempeuh a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei le, tua zah ci ni ei le. Sia David hun khempeuh ap kik ni maw. Pumkhat suahna hong neihsak, nupa thu manpha takin ah Topa kammal tawh hanthotna hong pia i siapa Topa in hong zasak semsem ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni a mopawi mah tawh hi in ah nupa thak, nupa suak thakte bek hi lo in ah, ei teng a om zi neisa, pasal neisa khempeuhte le a nei lai ding khempeuhte adingin ah Topa in ah a lamdang in ah i zak ama kammalte tungtawn in ah innkuan sung i masuan i maban ah thupha hong tungsak ta hen. Khai le lungdam hang ei, guai khatvei nupa thakte i lungdampih in ah khutbetna pia ziahziah lai dih ni ei. Hi in ah kilawm mahmah uh. Kuangsawpna ah a kimu ahi mah banga tua gen lian uh leh khualamate interview a kipiak cianga no koi pana kingai kimu a cih leh ni ce kawm pan a cih bang phawk zezen kai ve. Hi na. Kuangsawpna nasepna pana maw tawh a manlah mahmah tuak. Ua pan nan in dah nai va pai le hang in ah amau nasep tawh a buai mahmah a manlah mahmah tuak uh hi a. Topa in ah hih nupate pen thupha pia ding a, halleluiah. Neih le lam tampi lam dingin ah tanu tapa zong muanpu dan a bat le bel tanu tapa bang tampi nei dingin lamen ngiat hang ei. Hih khiankhian in ah maw. Hih khiankhian in ah yang a ina thei se hi ve. Ina, nakpi takin ah lungdampi hang. Tu petpet in bel muan na nga hi ta ei. Pa ni lap lian ci pate ni maw. Man nuam, nu man nuam ci hi pah lo dia mah ta. Nupite bang, nupi makaite bang bel talent met pia ding a ua. Hong nuihsan lih leu hi ta hi ve. Ina, mai kha ciangin ah nute ni a ding sayan khat kibehlap ei. Hi pah lian ei. Ni ka hoih penpen na pia vo. Ci-in ci lungdampih mahmah hang. Topa in ah nupa suakthak, muanpute nupa. Pa ka cih ding mangngilh vat kai cia nunga zong khial khat tak kai ve. Pa Muan Pu te nupa Topan thupha piaksak ta hen. Tuangno zong kiniamkhiat taka tu inah tuni khilkhel zezen na ta. Ina, tuni a mo liahna, zipi pa liah a tutna pen amah zong khaici tuh banga kinei hi. I mamate tuang. Hi na, hun mahmah lela tangval sitset ahih maninah. Hi zezen ahi ve. Tangval siangtho lo mahmah ahih maninah mo liah pa le mo liah nu zong lem thei mahmah dinga mata. Cih khawng hi koi zom le hangin a paipai mawk inah. Deng ciangin ah i mo liahte khawng taikhia kha le maw. A ban zom ni inah. Lungdampihna la dawng nih ngai ding hanga. Tua khit ciangin ah inntek lam paninah maw, pasal lam pan ahi zonginah, numei lam pan ahi zonginah, tua inntek lam paninah gen ding a om bangbang suakta takinah nong neih nading hunah, hun nong zat nading hunah Jesu min tawh a kisam hi hang. Tua inntek hun pia suak ding hanga kei hong ding nawn lo inah, tua khit tak cianginah Langzang khua kipawlna paninah lungdampihna la pawl tua a ngaikhawm to suak hi ding hiang cih tua gen nuam hang. Tu inah Joseph Lian tung paninah lungdampihna la ngai ding hanga, a kizomah Tungpu hong tung nai hia? Tungpu tung nai lo maw? Ok. A lim kei le la deng ciang gen man unla. Joseph Lian ahi zonginah, tua cianginah Kimpi, amau tegel tung paninah lungdampihna la ngaikhawm ding hanga, tua khitah inntek thugenna, inntek hun hisakinah, tua zomah Langzang khua kipawlna paninah lungdampihna la pawl a ngaikhawm to suak hi ding hiang. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ne guai. Monu le mopa tungah ciampei lo itna cih la tawh hong lungdampih nuam ing. Pasian gelsa bang pumkhat suakta innkuan sung, Pasian gawmsate min khen kei hen. Ciampei lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat hi zo. Dah hun nop hun thuak khawm hi, si zongin a kip den hen. Lungdam hi, khut kilen, lungnuam kumkhua zaw ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian gelsa bang pumkhat thuak innkuan sung, Pasian gawmsate min khen kei hen. Ciampei lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thumanna, citakna, itna a Lungdam ei. Lungdam hang ei. Mopan la hih hiathiat, lungdampihna la saten la sa hiathiat mah tawh. Tuni pen a hih hiathiat vive hi na. Nupa vai bel hih gawp sang hih hiathiat mah hoih zaw hi maw? Tua hi na, kimpi na, ka lau kibang ahih takteng sa nawn dah mai ning ci ahih manin ah. A kibat hang nang sak le ama sak kibang lo dih cih leh phamawh kei, ka lungkim cin maw? A sa nuamte lungkimna zong thupi zel ei mate. In tua ahih manin ah kimpi na, sa nawn dah mai ning ci ahih man lungdam takin ah a kipsak pah hi hang. Tu in ah a zom ah, inntek lam panin ah thugenna, inntek hun ci ni in ah, pasal lam pan ahi zongin ah, numei lam pan ahi zongin ah, am bangbang hong zomto un la, tua khit ciangin ah Langzang khua kipawlna panin ah lungdampihna la pawl a ngaikhawmto suak hi ne. Inntekte khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Hello. Halleluiah. Hun hoih, hun kilawm, hun manpha hong zangsak thei Topa tungah lungdam ko masa hang. In ah tuni mah tawh, hih dan in ah, Muanpu, ko bel Pu No ci in ah, Pu No in ah amah i lunggulh giat mah tawh, a neu tung pek pan a lunggulh Pasian mai le, a lunggulh ka ciang pen hih, kiten dan maw. Pasian mai le hih pawlpi mite, siate mai-ah siangtho kitenna letthat ding a lunggulh giat ahi ve. Tun tua pen tuni tangtung hiam in ah, amah zong lungdam mahmah ding hi cin dam a ning. In ah, Lai Siangtho sungah, zi mu zote na hoih mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Maw tawh tuni in ah, Topa maipha a ngah ahi Muanpu. Hih dan a Topa maipha a ngah nang in ah, a hoih mahmah maw tawh, van hoih mahmah, hong bawlsak, hong pattahsak, Pa Paute, ahi zong Nu Haute, le dena, hong khapi maw tawh, ahi zong in ah, monu lam pan ci ni maw? Lungdam, monu, lungdam ko nuam ing, monu lam a teng maw? Hehpihna tawh, dungdinsak thei uh dia, monu lamte. Ya, Pu No in ne sak hen la. Ya, i sung i pute maw. Ye. Lungdam ei. Na tu king vong le. Tua khit tak ciangin ah, hih dan a maw tawh nop citakin ah, biakbuk, biakinnte hong zangsak ahi siate, pawlpi mite, upate tungah lungdam mahmah ung. In ah, hih dan a siangtho kitenna makaisak sia pa Reverend te ahi zong taka siate khempeuh tungah lungdam ung. Mailam ah zong maw tawh, Muanpute nupa hong pattahsak, hong makaisak lai un ci-in ah hong thum nuam lai ing. Tua khit tak ciangin ah, tuni pahtawina laksate zong, music lamte zong, mate, media team te zong in ah, makeup te a kipan vekpi tungah lungdam kong nuam ung. Tua khit tak ciangin ah maw tawh hih dan a mun tuamtuam panin ah sum bei pai bei bek tham lo in ah hun pek hi ngiat a hong pai, hong uap a neu pen pan lian pen dongah lungdam kong nuam ung. Topa'n na sop na baina teng khempeuh uh thupha tawh hong thuk kik lai ta hen. Kei hih dan a kong din theih nang maw tawh, kei sang a kilawm zaw hiah, sanggamte tampi tak om mah ta se leh, tuni in ah hih dan a ding kha kha manin ah lungdam ing. Muanpu, ta Pu No zong pen ko i mopawl lai in ah, amah pen Lai Siangtho tawi maw, in ah, a thumang mahmah ci ni maw. In ah, tua khit tak ciangin ah, kei ka hih leh pen bel hiah, Muanpu i nu tawh, kei nu tawh unau ci ni maw. In ah beh khat hi lai ung ei. In ah tuni in maw tawh hiah, kamphatna tawh ci ding hiam, Kawlgam zong lai hoih in ah amau zong tun pen lai pan na en ci ni maw. Nu le pa ahi zong sanggamte in ah, lungdamna khitui tawh na en uh hi. In ah i khanggui sutna tawmcik khat nei ning maw, a sa lo takin ah ei Zomite hi leh pen bel, khanggui kician nei ci ni maw, Topa thupha tawh in ah geina kiciante nei hi manin ah tua pen i hamphatna lian mahmah khat hi. In ah Pu Zo pan pan leng pen bel, ko pen bel, Khupson, Zasuan ta, Khupson maw ta, Zasuan ta 7 lak pan inah neu pian hi, Khupson beh hi inah Pu Zo Pan pen Zasuan pen bel a khang inah khang 11na maw ta. Inah Zasuan sung pan inah a neu pen ahi Khupson inah Zasuan pan inah khang giatna maw ta, Luhson pan inah a tapa thumna hi Suan Hau sung pan inah khang kizom suksuk inah khang 15na Phawngson maw ta, Phawngson Bawng pan hi inah khang 18na tak ciang inah hiah Pu No i a pu maw, Ngaih Khua Zam le Nu Zing Khua Cing te sung pan inah tanu thum le tapa guk, ta kua ci ni maw. Inah tuate sung pan inah hong simsuk ning maw. A papi uh cin maw, a papi Pa Cin Do Nang le Nu Cin Khan Cing te zong Niang Khan Cin maw ta. Inah amau inah pen tanu tapa kua nei ci ni maw. Inah Himalaya zong pen a tu a tate pawlkhat om ci ni maw, tuate hehpihna tawh dong dinsak nang inah zon nuam a ngei le papite sung pan inah, Pa Cin Do Nangte sung pan inah kua teng kihel thei. Lungdam hang ei, nan kik vong le maw. A media ten man zaih, video zaih mah maw te. Ok. Bang hiam ci le amau tu laitak pen bel inn lam pan nei nu inah maw, tua amau request ngiat ci ni. Tua khit tak ciang inah a nihna maw ta, Pa Thawng Za Go le Nu Gin Sian Cing maw ta. Te pen Tahan a om lai ci ni maw, inah a tu a tate pen bel Malaysia om lo maw ta, US a veve om dan uh hi. Tua khit tak ciang inah a thumna hi takah Muanpu maw ta, Pu No i nu le pa, Pu No i pa ci ni. Pa Hau Khan Mung maw ta, Pa Hau Khan Mung le Nu Cing Khan Ning maw ta, Cing Khan Ning. Inah a u, amau pen tanu thum le tapa nga nei maw, unau Muanpute unau giat pha. Inah a u pen uh hi le Cing San Lun, inah a pasal pen Bil Pau maw, Bil Khua Pau, inah tu laitak pen Tahan a om maw ta. Tua khit ciang inah a nihna hi le pen bel Zam Khual, Zam Khan Khual hi inah nusia khin maw. A thumna hi le pen bel Thawng Khan Thang hi inah, aman tu laitak pen Tahan a om maw, nute tawh om khawm inah. Tua khit tak ciang inah a lina hi le pen Cing Ngaih Huai, Huainu, Huainute innkuan dinsak vo le Thang Khan Ngin maw. Ok, amau hiah lungdam hang ei, na tu kik vo le. Tua khit tak ciang inah Nang Lam Mang, Mang Boihte pen bel Tahan ah maw, nute tawh om khawm. A lawmnu pen Man Lawh Nuam maw. Tua khit tak ciang inah Don Sian Kim, Kim Boihte nupa, Kim Boihte innkuan dinsak vo le hehpihna tawh. Aw, takah Mang Khan Sum maw ta, ta nih nei inah. Ok, lungdam ei, na tu kik vo le. Tua khit tak ciang inah takah i motal pa maw, Cin Sian Muan maw, Cin Sian Muan inah. Tua khit tak ciang inah a nuai ah Go Sian Khai, Khai No om hi le. Aw, takah maw, lungdam ei le, tu kik vo le. Inah tua khit tak ciang amah nuai ah a ni Dim Khan Cing inah, hih takah a tu a tate om maw ta, Huai Tawngte kua teng om a, nong dinsak uh dia, dinsak vo le. Huai Tawngte, Mung Note maw ta, lungdam hang ei, tu kik vo le. Tua khit tak ciang inah Cin Za Don, a ni lai maw, tu laitak pen US a om maw ta. A tate Lian Nute US a maw, tua amah pen Tahan ah. Tua khit tak ciang inah Lian Khan Dal, Ning Khan Don te pen amau khua Langzang a om lai inah, a tate hi om maw ta. Hong dinsak vo le a tate. Aw, lungdam ei. Tua khit tak ciang inah Dai Khan Mang, Nu Sa Khin in ah Vial Khan Nem. In ah amau pen Langzang a om lai maw. Hiah a tua tate Kimkimte om hia leh, aw, ding vo leh. Lungdam ei. Tua kik vo leh. Tua khit tak ciangin ah Go Khan Cin, En Don Vung, amau bel Go Khan Cin maw, En Don Vung, amau bel khua Langzang a om lai in ah a tate hiah om lo maw ta. Tua khit tak ciangin ah a ni no uh maw, Hau Lun Cing te bel Aussie nunga lengsan khin ta maw. In ah tua teng pen a pa lam pan unau kua ci ni maw. Tun a nu lam pan nate a meisan nang nei ning maw. A nu lam pan hi leh pen bel Zasuan panin ah Khang Sawm le Khang Dina maw. Pa Luan Thawng le Nu Thang Za Cing te sung panin ah tanu li le tapa li nei in ah, masa in ah nupi maw, nupi Cin Khua Luan in ah tun pen khua om lai maw. Hi tak ah a ta Muanpite, tun sak Muanpite innkuan. Aw, hiah nung pen ah maw. Tua khit tak ciangin ah a pu maw, Pu Kam Do Cin in ah amah pen bel thei tek ni maw, tua hi ah ZCA pawlpi mah hi in ah tuma kum 8 lai khawng in min nusia maw tua. In ah amah zong pen theihsa mawk a citak mahmah in ah khua a om lai bang hi leh pen bel thudot ladot piak kizang ci ni maw. In ah amah pen bel hausa pension a la ci ni maw. In ah i muan mahmah, kizahtak mahmah in ah bek tham lo in ah hih pawlpi mite in zong nong itsak mahmah uh. Amah i nusiat lai bang hi leh pen bel tua lai han mawtaw khawng kipai thei lo ci ni maw. Mi zong tam pai nuam in ciang in ah amah vanleng kuan lam pek ah kihui ci ni maw. In ah tua mah bangin ah hiah Muanpu i a mindap pa pen tua Pu Kam Do Cin maw. Kam Do Cin mah bangin ah Muanpu zong pen citak mahmah, a pu mah bang citak mahmah khat ahi hi. In ah, a leh Pu Kam le pan a suan le khak teng dinsak vo leh, tapi zong ding vo leh. Aw, hiah Pu Suante. Pi Dim e, Pi Dim. Aw, tua khit ciang Nu Nuam Khek, ok. Ai ve, lungdam ei le maw. In ah tuni pen bel hiah a mindap pa uh, a mindap Muanpu mopuai ahih ciangin ah hiah Pu Suante in ah amau hi a mopuai tawh kisai, pre-wedding tawh kisai sumpi teng khempeuh amau in sik ci dang maw, tua lungdamna kong nuam ing ei leh. Tua khit tak ciangin ah Piang Khan Cing, Piang Khan Cing pen kei nu maw. Tua khit tak ciangin ah Cing Khan Niang pen hiah Muanpu nu, Pu No i nu maw. Tua khit tak ciangin ah Man Ngaih Niang, Nu Man in ah, hiah a tanu A Boih ing pai hia leh, A Boih. Pai sei lo maw. Tua khit tak ciangin ah Piang Khan Khual in ah ka Pu Khual uh maw. In ah tak ah Kim Lek om maw ta. Kim Lek dinsak o leh a tate. Aw, lungdam ei. Tua khit tak ciangin ah ka Pu Lian uh maw, Cin Do Lian. In ah amau pen Langzang a om. In ah ka Pu Khualte pen bel Kawlpi a om maw. Ka Nu Mante zong. Pu Lian i ta Nuam San, om maw ta Nuam San, koi lai a. Nuam San le Kim Lek dinsak vo note nih. Na nih un. Aw. Ya. Inn lam pan zong in uh ei. Amaute nih in pen maw, hi tak a biakinn zepna maw, pakte a bei teng amau un sik ci tawh maw, lungdam mahmah ci pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Pu No pen bel Dal Mung maw, Dal Suan Mung in ah, amah pen bel Tiau a om maw. Ci dan hi in ah. Tua khit tak ciangin ah hiah Muanpu i thu tawmcik khat ngen nuam ing. Hiah Muanpu pen bel Pilawta pan a piang hi in ah, sang pen bel Tanlang pan tan 10 dong maw, Pilawta Adventist Seminary ah sang kah in ah, a sang kah lai, sang kah sungin ah pen bel a citak mahmah. siate thu mang ngiat, siate zong it, in ah lai zong hanciam, siate in zong pahtawina a piak det khat ahi hi. Tua khit tak ciang amah pen bel a sang man ciang cin maw, tang 10 on khit tak ciangin ah, sum le pai hamsatna tawh Sen gam ah kum 3 bang va na va sem maw. Cia taktak a va sem in ah, tua khit ciangin ah, kal kik in ah, kal khit zawh sawt lo a hi Malaysia hong pai ci ni maw. Malaysia pen tun kum 4 kum 5 bang om ta pha ta hi. In ah, amah pen bel nu le pa khasiasak ngei lo maw, tua nu le pa lunggimsak tawntung, guih theih kham theih khawng bel a zang thei vet lo maw, a kingiat hi in ah. Tua khit tak ciangin ah, a ute maw tua om sam hangin ah, aman pen bel nu le pa pen e ci taka en, ka ute om lel ci lo in ah maw tua, aman a hih theih zah in ah en ngiat, kisapna bangbang a khak, nu le pate kipakna nauno Muanpu ahi hi. In ah, tuni a maw tua hiah Muanpu i ni thupi pen ci ni maw, mei i thupha den ang ka cih mah bangin ah Pasian maipha a ngah ni maw tua, Zimu Zote Pasian maipha a ngah a cih mah bangin ah Pasian maipha a ngah ni a, itna tak tawh hong pai, na sup na bainate zong letphuai tuamtuamte hong pia lai, sanggamte, pawlpi mite, ne banban lian pen dong Topa'n thupha namkim tawh buksak lai ta hen ci-in ah, lungdam ko ing. Tua khit tak ciangin ah hun man ciangin ah maw tua, inntekte in ah itna tak tawh hong piakkhiat uh an lim mahmah maw tua, a kicing ding a kibawl zihziah hi. Tua pen ne lo in ah ciasak kei un, ne hamtang un ci-in ah ngen nuam ing, lungdam. Tuni Pasian mi siangthote khempeuh mai-ah hih bang kitenna thu sunga, numei lam panin, numei pute lam panin thugen khuan ka ngah manin nakpi takin lungdam ing. A masa in ah, tuni in ah a pu i hong vaikhak bangbang ken behlap het loin hong gen mai ning in ah, tua ka behlap nop loh ziakin zong lai ma hong sim ngiatngiat lai dih maw. Tua in ah bang bai zong in ah Muannu, aw, Mannuam. A tua teng zong ciamnuihna khat hong bawl e maw. Mannuam pen kei a tangin ah ka tu hi a, a pu Nang, Vung Khan Nang kici in ah, tua a pu Nang un tuni in ah hong vaikhak ahih manin ah hong vaikhak bangbang a gen dia hong ding ing. Tuni in ah Muannu pahpah liang, Mannuam pen, Mannuam pen kei zong nidang mu ngei lo. Tuni ka muh tungna a suah ma pekpek a kipan tu dong a kizom toto. Tu-in ah hiah tuni in ah mu in ah amah pen mopuan tawh hong dik zilzial in ah, ka tunu nu ahi hang, etlawmsa mahmah in ah, tuni in ah note mo ahi Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah ama tangthu hong gen ning in ah, a pate tangthu pen bel kote ko gen theih luat om kei in ah, ka tunu uh Mannuam tangthu panin lai in hong sim ciatciat mai ning maw. 2004 kumin Mannuam nu le pate hong kiteng a, a kiten tak ciangin ah 2005 kum a Mannuam pa India gam Aizawl ah va pai in ah, sum va tha lo a, tua lai-ah bangci dia kamsiatna tawh hong nusia. Hong nusiat tak ciangin ah, Mannuampa hong nusiat ciangin ah, Mannuampa i a beh lamte in ah, a beh le phungte tawh kikumin Mannuamnu a pute in ah a kikem. A suah ciangin, Mannuam a suah ciangin zong a pute tawh a khang khawm. A pute tawh, a pute in ah a khang ahih manin ah a pa lam hong gen lo hi. Tuni-in ah hih lai-ah a pa lam ahi zong, a nu lam ahi zong, a vekpi in Mualpi a kici khempeuh a nu lam a pa lam ahi gai pai ve. Hong dik pak vua le, Mualpi, Mualpi khempeuh. Hong dik pak vua, hong pi dik pak vua. Tuni-in ah tua teng na sungte uh lam pan ka hi uh hi ci pen hong pulak ing ei. Tua khit tak ciangin ah 2006 kumin Mannuam suak a, Mannuamnu min pen Ngaih Hau hi. Mannuam a suah a kipanin ah a pute kiangah khang a, a pu in, a pute in ah a hih theih bangbang a, a neih zah, a tat neihna ciangun sang kahsak in ah, tan 10 le, tu lai pau le tan 10 le tan 2 ciang maw, koi hiam khat hi in cin, ei sei bangci dia, sa sit tha nai lo ei takteh, a ti sei in zong thei kei hangin ah. Tua tan ciang a kah khit tak ciangin ah, a naupa tawh Mali va pai nung ci-in ah, a nau tawh Mali hong pai in ah, khasum san zahzah, a hih theih zah un ah a pute a khak ahi hi ci-in ah, tuni-in ah hong pulak nuam ing. Ka tunu Mannuam pen ko it mahmah, ngai mahmah ta le ung in ah, nova hita ahih manin ka tunu un bangmah thei lo ding, bangmah thei lo ding ahih manin ah, i a pute tua a pasal neihna a malamte in a kul bangin ah thu hong hilhsak in, thu hong gensak in, na hih nading un ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah a nupa un khan kitul hen la, un deih za tam tawi dingin ah Sian in lum bang hong sung hen. Ko a pu a pite uh teekkuan guaikuan ta ka hih manun, samkang ta ka hih manun ka tute in hong en toto lai nadingin ah Jesu Khrist min tawh hong thum nget ngut ung ci. Tua in ah a pu nang, dena ka cih a pu nang pen kei a tangin ah ka sanggam mah hi a, ton Mannuam mahmah in zong thei lo ding maw. Kei zong aman hong muh tungna hi dia, ken zong ka muh tungna hi lai ei tak cianga a pu nang le kei ka ki-unau na dan uh zong no zong thei nuam ding na hi tak uh ciangin ah, ko pen ki-unau ka cih hangin ah pa tuam nu kibang lo. Pa kibang lo, nu tuam ci diam. Tua hi in ah, ahi hang ka pu uh, hua pekpek a ka pu uh. Tena a dan khang te pawl mah tawh. Pu Zo te a kipanin bel sut man dah ni in ah. Kei tuni tua dan hong kiging lo ka hih tak ciangin ah, ka pu uh, a ki-unau. Ka pu uh min pen Thual Neng ci dan khat hi in ah. Ko khang pen, ko pute a khang pen bel khang kal baihat pian liang e. Vak tel tel lun tu lun zel zel khua thang thang hau lian. Tua pen ko pu taktak vak tel pan hong paipai Thual Neng ci dan a hong pai to hi in ah. Tua bang dan in ah ka pute uh a ki-unau hi in, ko zong hiah a Pu Nang tawh a ki-unau hi ung. Tuni in ah amah kudai om thei lo, Kawlgam ah om. Amah kudai om thei lo ahih manin bangbang in taleh U Thang aw, ka tute mopawi ah hoihtakin thu nong gensak in cihna tawh kei hong ding hi. A kilawm zaw mi tampi tak om inteh, ahi zongin kei tuni in ah hong dong hi, hong ding hi. In ah thupha piak cih pen bel den in ah hong gawm in ah thupha i piak khit ahih tak ciangin ah thupha piak hi hong hi nawn kei ning in ah. Tuni in ah den a i gen mah bangin themkhat hong meiset lai leng kei leh, kei mahmah zong hih lai munah sianu pen ka lawmnu hi a, amah zong ko beh sung mah a kiteng, ko beh le ko beh mah a kiteng hi in ah, hiah ka tute ka tate uh, den a hong kong lahlah teng uh, ka tute ka tate uh, ka khuapih teng mah uh ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kei zong pen ka cih thelthal hangin ah UPC pastor pension khin hi lai ing ei. Pension in ah hih lam pai ma khawng in ah, khua khawngah gilkial dangtak phatsakna in ah na le la a ci pahpahte pawl in ah, naupang honkhat mai-ah na le la ci zel in ah, na le bula ci zel in ah, tua teng tawh ni tumin tua khit takte Malaysia pai in ah, tua khit ciangin ah tuni in ah mopawi ah hih banga om thei hi hang ei, no mai-ah kong din theihna tua teng hi. Topa'n thupha hong pia ta hen, gen khialh om leh hong maisak un la, Jesu min tawh hong thum nget ngut ing. Lungdam a ngei a zomah Langzang khua kipawlna pan lungdampihna thupha paihna lai zong maw, khutbetna tawh muak khawm lai ni ei. Lungdampihna langsate tungah zong nakpi takin ah nuam hang. Pasuan bang bel la pawlsa lakah a lawp pen ni hi in ci. Nipi ni a zong ding zel ta hen maw, hih zah a lawp pen. Ette voi 7 ding ciuciu, tute mopawi a ci lo dia mate. Ina, nakpi takin ah nuam hang. Inntek thugente, i ute, siate ahi zongin ah, i pate zong i theihtheih leh a nih un ah sia tuak hi in ah nasia mahmah mawk ei mah tawh. Ina, SDA pan ahi zongin ah, UPC pan ahi zongin ah, ZCA pan ahi zongin ah thupha hong kipia ziahziah ahih manin ah hampha mahmah uh ci ei maw. Ina, nakpi takin ah lungdampih hi hang. Inntek lam panin ah thuzaksakna, thugenna amah bangin ah motalpa ci ahih manin ah. Kia. Okay. Langkung zom dek a mah tawh. Ci ni, a banah zom to ni na. Pawlpi panin ah, hih danin ah pumkhat suahna kitenna hong neite lungdampihna in ah lai-ip kituna tuate pen in ah, biakinn ah mah tawh hi in ah mipi lah sap ding haksa ka hih manun ah ci-in ah siate hong sam in ah, in ah a kitengte, in ah mopawi bawlsakte hi ta leh biakinn ah mipi tawh ahi zongin ah, mi siangthote tawh bawlkhopnate ahi zongin ah, a kitengte ahi zongin ah lungdampihna pawlpi in ah lai-ip a kipia den ahih mah bangin ah tuni zong hih tengah, Muanpu ahi zongin ah Mannuamte pawlpi in ah i lungdampihna in ah lai-ip i tun upate in ah hong piaksak nadingin ah Jesu min tawh sam hi hang ei. Khutbetna tawh muaksak ziahziah vo guai. Lungdam mahmah hang ei. Mawtaw na lei nop uh leh zong lei theih maw? Inn na lei nop uh leh zong lei theih. Ina a sungah a sah vinven hi ina. A kisam zahzah bel no na ut zahzah na saih thei mata. Ina pawlpi upate ahi zongin ah, ang pia pawlpi mi khempeuhte nang lungdampihna, itna ang lahna hi mah bangin ah innkuan thak, nupa thak tian in ah Topa in ah a lamdang thupha na pun na khanna hong hisak ngiat ta hen. Khai leh guai, dengin ah inntek thugenna i zakna mah bangin ah Muanpu in a neu tung pan a zi a deih ci ai tai mete. Hin, tua neu tung pan a zi deih tun ngah ngawngaw hi maw kaih takte. A lungdamna uh amau nupa tung panin ah kigin le kigin loh kisai loin tuni a kipan inn papi hi mawk tai takte. Interview lo ding maw, lungdamna a gen nop bangbang uh. No gen nop bangbang hite tung ai zong gen un la. Ding dih vo le. Ding zeza dih vo. A mai tawm khat neh sing lua le. A kisin sin tan. Na kilen len vo na nih vo. Gen limlim dih hi mai bang gen ding na lungdamna uh. Ina ko mang in gen dan mah bang a mete. Bang ci dia. Hi dan pen kei a ding ngiat a maw. Ka neu tung pan ma kei zong mi mopawi bawl dan ci dan mete. I et kawikawi ciang a, hi dan mah ki ute maw. Ina, ka sun mang, ka zal mang maw. Tua pen tangtung. Lungdampihna khutbetna pe ziahziah nei guai. Sun mang zal mang hi ngiat hi ven maw. Bang hang hiam cih leh, mi pawlkhat a ding bel hi dan khawng bel haksa lo e. Ahi a kei a ding ngiat a pen bangci dia Kawlte pau le kudu kuchun ci dan om e. Tua dan ngiat a, hamsa pi mah maw. Hamsa ci ciang a midang tawh kibang lo ci mai ni. Hamsa sa ngiat mah kei zong. Ahi hang ka ut mahmah maw. Hei na, Pasian in hong lungkimpih maw. Hei na, tua teng mahmah lungdam. Lungdam ci ciang a, a dang gengen le zong lungdam mah hi. Okay. Manuam nang e, a gen nuam hia? Kei zong ka lungdam. Masa in ah hih banga hun hoih hun manpha hong zangsak thei biak Pasian tungah lungdam ing. Tua khit ciang ka pianna ka nu le ka pa tungah zong ka lungdam. Tua khit ciang ka hankhiatna hi ka pi le ka pu tung le sanggam khempeuh tungah zong ka lungdam hi. Tua khit ciangin ah U Muan tungah zong ka lungdam. Amah tawh ka kimu thei. Kei bang leltak hong ngai thei, hong it thei ahih manin ka lungdam hi. Tua khit ciang hih tengah hong pai mimal kim khempeuh tungah zong ka lungdam hi. Tua mailamah ka innkuanpih ding ahi Uma sanggam khempeuh tungah zong ka lungdam hi. Okay, yes. Lungdam. Nuam a ngei leh, tuni-a inntek thak maw taw, nupa thak, innkuan thakte hangin ah nakpi tak lungdam a ngei. Tua mah bangin ah Topa tungah lungdamna kammal inn sung panin ah a gengen zo dingin ah Topa in ah tuni-a nupa suak thakte thupha hong piaksak ta hen. Na kilenlen vawh, no kikhah vet lo ding mai. Khawng na kikawikawi mai ding mah ta. Tua mah banga hihte nupa hong kikawikawi leh, ai mit a nuam kei si e ci peuhmah lo ding mah te, a kikawikawi nak uh leh a hoih hi mawk hi e guai, khawn hoih hi maw. Na tutsak kik vo leh lungdam mahmah hang e. Okay. Tu-in ah pawlpi panin ah, ZCF pawlpi pan a om teng hong paikhia un la, lungdampihna la sa ziaizuai dih ni e guai. Amah pawlpi mi a om khempeuh hong pai dih vo leh, kua teng i om hiam aw? Lungdampihna la i sin loh hang i theihsa i lian ahi ve. I siam mahmah sa, tuni-a pen khuapihte in ah i lapi hong saksak in maw. I lapi a khat pen lungdampihna in ah thupha pai ziazia ding hi hang e, pai vo, pai vo. A om zahzah. Pa Suan zong pai kik o. Hong pai o, ding a na lawm mahmah pen tuni-a hih tengah khat vei ding khawm lai ding. Hi maw kai. A om zahzah hong pai vo. Nupate a dingin a thupha hong hi ngiat ding hi. Nupa hoih, innkuan nuam, innkuan nuam vangam malem, Topa in ah Muanpute nupa hong hisak ta hen. Lungdam hang ei, i hun man gawgaw ta hang ei Muanpu. A man hi ta ei, a maban no hi ta lo dia maw taw. Ina, tu in ah i hunte Topa hehpihna tawh a zo to ta i hih manin ah, i vekpi in i dingto ding a, siapa in ah thupha piakna ahi zongin ah, hun zawh lungdam kohna ahi zongin ah aman hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah i vekpi in ah innkuan kik leng cih phatna la sa in ah, tangthumna le sak kik sungin ah, siapa ahi zongin tuni a zi neipa le mote a kipan ahi zongin ah, amau pulpit tung panin ah kumkhiatna, kumsukna, pualam ah pusuahna hong nei ding uh a, tua khit ciangin ah Siamah Cingnu in ah tuni a i zat khop ding ankuangte a kipan ahi zongin ah lungdam kohna hong neihsak ding hi cih tua bang zia in ah i hun a om laite a zang khawm to hi ding hi hang. I vekpi in ah dingto in ah siapa thupha piakna hun hisak ni. Thungen ni. Topa, tuni in ah pumkhat suahna kitenna ka hun ka vaite uh hong patpih in ah, hong ompih in ah, tu in ah ma hong hialsak thei na hih manin ah kote tawh hong omkhawm Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. A kisa a kigen thu le late nangma minthanna ding hi hen la, a diakin ah tuni a hong kiteng thak ahi nupa thakte a innkuan thakte a dingin ah thupha hong hisak ta in. Tuni a nupa thak ahi Pa Cin Sian Muan le Nu Vung Deih Man te nupa innkuan ahi zongin ah, tuni amaute lungdampih dingin ah a paikhawm ei teng khempeuh, i innkuan i bangkua ciat ah innkuan hoih nupa nuam, Pasian minthanna kilatkhiatna innkuante i suahciat theih nadingin ah, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna lamlahna tonpihna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin a hong om tawntung ta hen. Amen. Kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leh. Aw ging khempeuh lungdamna. Aw ging khempeuh lungdamna. Innkuan ki-it leh. Innkuan ki-it leh. Lungnopna le kicinna. Lungnopna le kicinna. I heina teng maitaina. I heina teng maitaina. Hun khempeuh nuam mahmah a, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna. Bukno khat sung zong nuamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna. Huatna etna om lohna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna. I paina tengah nuamna. Leitung khempeuh lungdamna. Leitung khempeuh lungdamna. Lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng. Nuntakna, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdam. Pasian zong hong lungdampih. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpi. Lui ging bek zong la ngaih pi. Vantung bek zong maitaina. Vantung bek zong maitaina. Pasian van pan hong nuihpih, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Ankuang a ding lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah hih lai munah kote hun hoih hun manpha hong pia in ah, Muanpu le Mannuamte kingaihnate nangman hong thukkimpih bek hi lo-in ah, tuni-in ah a lunggulhnate uh Topa nangman hong tangtungsak in ah, nangma mai le mipite mai-ah siangtho kitenna noptakin ah hong gualzawhpih na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hihte hangin ah a gim a tawl na tate mimal kim khempeuh tawldamnate hong piaksak ngiat ta inla, nangma min tawh Topa hih bangin ah siate mai le mipite mai-ah, meltheih u le naute mai-ah siangtho kitenna a neihnate uh hangin ah, tuni-in ah kilamthak innkuan bangkuate in ah thupha a ngahna, nangma piak thuphate a kip semsemna le nangma itna tawh ki-it in ah khat le khat a kitelsiam ngiat innkuan bangkuate Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah amaute tung panin ah hong luangkhia nek le dawnte zong Topa zang ding ka hih manun ah, hong luankhiatna nak Topa nangman thupha hong piasak ngiat ta inla, a gim a tawl tanute zong Topa nangman tawldamnate hong piaksak ngiat ta in. A nek dawnte a dingin ah pumpi thahatna, lungsim thahatna le Topa nangma hoihnate ka muh semsemna ankuangte nong suaksak ding lunggulh in, hih ankuangte hangin ah lungdam ko-in Jesu min tawh siansuah-in ka zang ding uh hi. Lungdam a ngei le. Tu-in ah mote hong lut kik vo le. Man kizaih ding maw tua pen. Ei sungah pastor